Welcome back to EAC News. Today, July 1st, 2023, marks the beginning of the campaign season for the 7th National Assembly general election, which will be held on July 23rd. The Cambodian People's Party is hosting a rally followed by a parade in Phnom Penh's Diamond Island to inaugurate their campaign and celebrate their 72nd anniversary. The event began at Diamond Island and is now continuing through Phnom Penh, where they will rally support and generate enthusiasm for the upcoming election. Over 9.7 million people are eligible to vote on July 23rd, and the government has designated nearly 24,000 voting stations. Right now we have EAC News reporter Anthony Ellis on the scene in Phnom Penh, who is currently on the street waiting for the parade to pass of CPP supporters and advocates, all wearing blue, waving flags and wearing hats. Anthony, good morning. Good morning, Christian. At the moment, we're at the Enrichai district on Street 271, and just behind me now you'll see Hun Manet coming up with the CPP rally. And further, just before that, around the corner, there's a crowd of people waving their flags of support on the side of the street. Just driving here now, going through, there are thousands of people on the road waving the CPP flags, driving the bikes and having a great time and doing a great campaign. Great, so you're down there with thousands of people. I assume there's a lot of road closures around you. Yeah, there is a lot of road closures, because you can see coming behind me right now the beginning of the rally, which is Hun Manet is on the first car. So as we come ahead and to come to our spot so you can film this, a lot of road closures, people on the streets waving flags, and as you can hear now, music's blaring and people on the back of the vans and dancing and stuff. Okay, great. Well, I think we're going to switch over to some footage showing the parade going on behind you now. Thank you, Anthony. Okay, we'll see you soon. Okay, so. We go to the front, or where we go? You're watching EAC News. Thank you for joining us. Today, July 1st, 2023, marks the beginning of campaign season for the 7th National Assembly general election, which will be held on July 23rd. The Cambodian People's Party is hosting a rally and followed by a parade in Phnom Penh to inaugurate their campaign and celebrate their 72nd anniversary. The event began at Diamond Island and is now continuing through Phnom Penh, rallying support and generating enthusiasm for the upcoming election. Over 9.7 million people are eligible to vote on July 23rd, and the government has designated nearly 24,000 voting stations. In Cambodia, voters select a party rather than an individual. The winning party then has the power to appoint people to roles within the government. The CPP has chosen current president of the party, Prime Minister Hun Sen, to lead the government. The Prime Minister has served as CPP president since 2015 and has led Cambodia since 1985. Making him one of the longest-serving premiers in the world. Is there supposed to be music?
នោតគាំទ្របកប្រជាជនកម្ពុជាយើងទាំងអង្គគ្នាពិតជាបានសុខសេរីមានសន្តិភាពរីកចម្រើនលើគ្រប់វិស័យដែលចូលសម័យរុងរឿងថ្លៃថ្លាឧត្តមប្រងស្រីណែរិញរាយដោយក្តីស្មងសបងឆ្នោតគាំទ្របាំងប្រជាជនកម្ពុជាបាំងរូបទេវតាបាច់ការនាំក្តីសុខរមនីអង្គភិងវឌ្ឍនីសង្គមរុងរឿងហោហើយកុំថាតែក្មេងព្រោះបានឆ្លងហែលរួចហើយរសជាតិសង្គ្រាមស្គាល់គ្រប់ទុកសោកលំបាកសម្រាប់បង្ហូរឈាមទុំរំមានសន្តិភាពបានដូចសពថ្ងៃបោះឆ្នោតគាំទ្របកប្រជាជនកម្ពុជាយើងទាំងអង្គគ្នាពិតជាបានសុខសេរីមានសន្តិភាពរីកចម្រើនលើគ្រប់វិស័យដែលចូលសម័យរុងរឿងថ្លៃថ្លាឧត្តមថ្ងៃបានជួបជុំមើលកំឡោះក្រមុំញញឹមសំជួនអស្ចាររំវងអបអសាទរទឹកចិត្តខៀវខ្លាគាំទ្របបាំងទេវតាដែលយើងគ្រប់គ្នាស្រឡាញ់ពេញចិត្តរៀងខ្មែរប្រលេខ18ខេមរាប្រុសស្រីសបាយអត់ត្រេកអរលេខ18ខេមរាប្រុសស្រីសបាយអត់ត្រេកអរចូលរួមបងឆ្នោតណាយគាំទ្រសម្ដេចដែលចូលហ៊ុនសែនយើងណកែវសម្ដេចដែលចូលហ៊ុនសែនយើងគ្រប់គុំសង្កាត់ចម្រើនមាត់ឆ្យាត់ណាយរុងរឿងគ្រប់ឃុំសង្កាត់ចម្រើនមាត់ឆ្យាត់ណាយរុងរឿងមានធនធានមនុស្សផ្លូវទឹកភ្លើងសង្គមកុំកើនយងសង្កដាណានាងណាសង្គមកុំកើនសន្តិភាពថ្លាបាំងនាំសុខសានជូនញាតសន្តានលោកយាយលោកតាបាំងនាំសុខសានជូនញាតសន្តានលោកយាយលោកតាបកប្រជាជនរូបទេវតាប្រព្រំបាច់ការឲ្យពរជ័យណានាងណាប្រព្រំសង្ខាខ្មែរប្រុសស្រីបាំងនាំមង្គលខ្មែរគ្រប់មណ្ឌលសាអតក្រៃ
បាំងនាំមង្គលខ្មែរគ្រប់មណ្ឌលសាអតក្រៃនយោបាយឈ្នះឈ្នះឆ្នាំ98ឯកភាពទឹកដីសមារណកម្មយើណាកែវណាទើបជាង20ឆ្នាំបញ្ចប់សង្គ្រាមអភិបាលកិច្ចល្អដឹកនាំបន្តលេងបង្ហូរឈាមអភិបាលកិច្ចល្អដឹកនាំបន្តលេងបង្ហូរឈាមលែងមានសត្រូវខ្មាំងឧទាមសាមគ្គីក្នុងនាមខ្មែរតែមួយណាលេខរៀង18លេខ18ខាមរាប្រុសស្រីសប្បាយអត់ត្រេងអរលេខ18ខាមរាប្រុសស្រីសប្បាយអត់ត្រេងអរចូលរួមបងឆ្នោតណាយគ្រប់ត្រសម្ដេចដែរចូលហ៊ុនសែនយើងណណកែណសម្ដេចដែរចូលហ៊ុនសែនយើងគ្រប់គុំសង្កាត់ចម្រើនមាត់ឆ្ងាត់ណាយរុងរឿងគ្រប់ឃុំសង្កាត់ចម្រើនមាត់ឆ្ងាត់ណាយរុងរឿងមានធនធានមនុស្សផ្លូវទឹកភ្លើងសង្គមកុំកើនយុលេខរៀងទី18ជុកស្នួរពីធ្នូប្រវត្តិកស៊ូអង្អាចរបបពុបីសាច់រលចិត្តរះលើដីកម្ពុជាគុំពីធ្នូប្រវត្តិសាស្ត្រចាប្រាំងពីមករារំទឹងសន្ធោវីរៈជនសម្ដេចដៃជោមានដៃជោមានសន្តិភាពចងចាំមិនភ្លេចទេចាំជាប់ជាដរ៉ាប់ជាតិមានសន្តិភាពមានបាំងប្រជាជនសេដ្ឋកិច្ចជាតិលូតលាស់អភិវឌ្ឍគ្រប់តំបន់មានបាំងប្រជាជនគឺមានគ្រប់អ្វីគុំពីធ្នូប្រវត្តិសាស្ត្រចាប្រាំងពីមករារំទឹងសន្ធោវីរៈជនសម្ដេចដៃជោមានដៃជោមានដំគុណដល់គណៈបព្វជិជនកម្ពុជា នៃការបើកបន្ថែមថ្ងៃបន្តនៅពេលមានសកម្មភាពនៅក្នុងការឃោសនាស្វែងរកសម្លេងឆ្នោតផ្សេងទៀតពួកគាត់ក៏នឹងអញ្ជើញចូលរួមដើម្បីបង្ហាញរំលឹកទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ថាយើងដល់ពេលបោះឆ្នោតកាន់តែពីហើយនៅថ្ងៃទី23ខែកក្កដាហើយនឹងចូលរួមដើម្បីរំលឹកអំពីការដឹងគុណដល់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយនឹងឆន្ទៈមោះមុតនៅក្នុងការបន្តគ្រប់គ្រងឈើលើគោលការណ៍នៃការថែរក្សាសុខសន្តិភាពជាមួយគ្នារួមគ្នាដើម្បីបន្តនៅការអភិវឌ្ឍនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាចាទេសនិកជនក្បួនក៏នៅតែបន្តដង្ហែចាមុននេះគឺក្បួនក៏ស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ពណ៌ទឹកសមុទ្រចាតែឥឡូវនេះដល់ក្បួនមួយទៀតហើយដែលគាត់បន្តក្នុងការហែនៅទីតាំងនេះគឺដោយស្លៀកសម្លៀកបំពាក់ឈុតពណ៌សវិញម្ដងតែប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញគឺនៅតែស្រស់ស្អាតទង់បាក់ក៏ដូចជាទង់ជាតិបន្តកាន់នៅគ្រប់ដៃទាំងអស់អ្វីនេះសំខាន់មួយទៀតគឺថាមិនត្រឹមតែមនុស្សមានវ័យចំណាស់ទេដែលជាសមាជិកក៏អញ្ជើញមកគ្រប់គ្រងនៅទីនេះប៉ុន្តែសូម្បីតែក្មេងៗជាយុវជនក៏មកច្រើនដែរដែលគាត់ក៏បានបង្ហាញថាទោះបីមិនបានឆ្លងកាត់ដោយផ្ទាល់នៅរបបប៉ុលពតក៏ដោយឬក៏មិនបានដឹងច្បាស់
លំអិតដែលឆ្លងកាត់ដោយខ្លួនឯងប៉ុន្តែគាត់បានមើលឃើញតាមរយៈសំណង់អាគារខ្ពស់ៗមានរាប់ពាន់សំណង់នៅរាជធានីភ្នំពេញឬក៏តាមទីតាំងផ្សេងៗដែលមានការអភិវឌ្ឍរីកចម្រើនច្រើនហើយការដំណើរពីឪពុកម្ដាយបងប្អូនរបស់គាត់ដែលគាត់ធ្លាប់ឆ្លងកាត់ដោយផ្ទាល់គឺគាត់បានជឿជាក់ហើយនឹងបន្តមានដៃចូលមានអភិវឌ្ឍជាជនកម្ពុជាខ្លាំងក្រៃការពារបរិយាតែនដីសីមាបកប្រជាជនកម្ពុជាខ្លាំងក្រៃការពារបរិយាតែនដីសីមាកម្ពុជាប្រាំងព្រះវិហារគេពីដូនតាមានសត្វត្រឹងណាងឃ្លានពៀនបានឡើយតែចូលតែជះឈ្នះគ្រប់ទាំង8ខ្មែរទាំងប្រុសស្រីបានសុខគូស្មើតែចូលតែជះឈ្នះគ្រប់ទាំង8ខ្មែរទាំងប្រុសស្រីបានសុខធូរស្បើយកម្ពុជាមិនអាចខ្វាំងតែចូលឡើយបងប្អូនខ្មែរបោះឆ្នោតជូនបកប្រជាជនមានតែចូលសែនគឺមានគ្រប់អ្វីជីវិតមានរួចភ័យទុកខ្លួនមានតែចូលសែនគឺមានគ្រប់អ្វីជីវិតមានរួចភ័យទុកខ្លួនអភិវឌ្ឍជឿនលឿនមានតែបកប្រជាជនមោទនភាពពេកប៉ុនព្រោះមានតែចូលសែនយុបប្រជាជនកម្ពុជាខិតខំពុះពៀសម្រេចបានជោគជ័យគោលនយោបាយល្អរីកគ្រប់វិស័យស្មារតីផលថ្មីកើតឡើងឥតជប់ឈរពីយុបប្រជាជនកម្ពុជាខេមរាគ្រប់គ្នាអបអររួមគ្រប់គ្រងសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដ៏បវរព្រះជនដ៏ល្អមិនអាចខ្វះបានឡើយយុបប្រជាជនកម្ពុជាខិតខំពុះពៀសម្រេចបានជោគជ័យគោលនយោបាយល្អរីកគ្រប់វិស័យសមិទ្ធផលថ្មីកើតឡើងឥតជប់ឈរពីយុបប្រជាជនកម្ពុជាខេមរាគ្រប់គ្នាអបអររួមគ្រប់គ្រងសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីដ៏បវរព្រះជនដ៏ល្អមិនអាចខ្វះបានឡើយ
ជនកម្ពុជាខិតខំពុះពៀសម្រេចបានជោគជ័យគោលនយោបាយល្អរីកគ្រប់វិស័យមតិផលថ្មីកើតឡើងឥតឈប់ឈរជាយុវប្រជាជនកម្ពុជាខេមរាគ្រប់គ្នាអបអររួមគាំទ្រសំដេចអគ្គមហាសេនាបតីដ៏បវរវគ្គជនដ៏ល្អមិនអាចខ្វះបានឡើយយ៉ាងស្អាតប្រហែលក្រភ្លេចម្រងបរទេសងៃក្រុមជាតិសាំងកំសាន្តនាមជាទេសចរទីក្រុងល្អប្រជាកំករងសែនសប្បាយមុតទន្លេវាយោរំភើយអោភ្នំពេញអើយរាជធានីខ្មែរជយោបាំងប្រជាជនកម្ពុជាសូមឲ្យមានជោគជ័យបារមីរិទ្ធារកឡើងខ្លាអភិវឌ្ឍមេត្តាភូមិគឺសង្ឃាសាំងមុតជាឆ្នេរល្អផុតលើលោកសំសាត្រអើកំកំកំកាស្អាតមកវិញតើយោគណៈបព្វជិជនកម្ពុជាព្រាសាទនោះច្បាស់
ទៅមុខកំសាន្តលើភ្នំមកគោអាប់ធ្លាក់ជន់ជោប្រៀបបានឋានសួគ៌ទៅលេងបាត់ដំបងត្រង់ត្រង់ភពផលស្រែស្រីតែខ្លះបាត់ដំបងឥឡូវអាទៀតពីផ្លូវកើតឡើងថ្មីថ្មីមានស្រែធំធេងវងល្វើយព្រៀនតែតែលោអត់បីទិដ្ឋភាពពណ៌បៃតងខ្លីលំហទឹកដីដងសង្ខាtừ khẽ xí miệt thì không biết đâu tham sâu để thì cho chia chua cộng san cộng bồ rang khá đèn pro vật xăng chân lăng pro sát hồ hà sa bài mê tiêu rung phút từ kèm sọc mẹ xí vi lây sang ngày sông ta chung đại chú sập bài sông hồ lệnh thua cùng cùng đông đông một đi pha không giang không lang đông xa cùng để chia rung người chụp chung sắc đông ra nụ Kenapa Berjiduan Kampuchia Mien Tengah Đại Chua Phèn Cứ Mien Ca Ác Bì Vô Dương Bác Chân Ốc Chuan Kenapa Berjiduan Kampuchia Kenapa Berjiduan Kampuchia Republik Chun ដោយសារប្រជាជននិងដើម្បីប្រជាជនបើស្អប់ជុំគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគឺបើស្អប់ឲ្យខ្លួនឯងចាយោគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដល់រហូតចាយោអបអរសាទរមហាសេនាបតីដែលចូលអត់ទៅយើងបានស្គាល់ពីឯកភាពឯកភាពខុសមកហើយមាននិយមរដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាជាតិចាកម្ពុជាមានស្អីដល់ចាយោសភាប្រជាជាតិបានតាមចាយោតែកិច្ចលោកលោកស្ទូជាតិយើងមានពពើយវាសនារបស់ប្រជាជនសម្រាប់តែជួសែននឹងអបិទបានយំបានជួបបកប្រជាជនកម្ពុជានឹងបានយកខ្លួនចាយោតែចូលនឹងក្នុងជាតិយើងបានសុខយ៉ាងទៅមកឆ្លងពីបកប្រជាជនប្រញាប់ឆាប់
ក្តីជាចំណងដៃស្រីហើយនឹងបងអូណាដំរីយល់ដៃអូណាដំរីយល់ប្រមោយពេលបោះឆ្នោតរួចមិនបណ្ដោយសុំពុកម៉ែឲ្យចូលដណ្ដឹងស្រីរៀបការរួចហើយបានចាំសិនទីជាចំណងដៃស្រីហើយនឹងបងគ្រប់គ្រងឯកឧត្តមផុតណាស់ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៅថ្ងៃអនាគតយើងនឹងរកនៅក្នុងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលមានលេខទី8ចា៎លោកសន្តិភាពប្រជាធិបតេយ្យនិងការអភិវឌ្ឍព្
ជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានាថ្ងៃអនាគតចិត្តព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា មានសាសនាមានព្រះមហាក្សត្រព្រះមុខទេវតាសង្ហាពេកៃព្រះមុខទេវតាមកមានរាសីវិពន្ធទុកភ័យអើយប្រជារុងរឿង របស់ប្រជាជនដោយសារប្រជាជននិងដើម្បីប្រយោជន៍ជាតិបានឲ្យជាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគឺមានបានទៅចុងចាក់ជំនាញក្នុងការអភិវឌ្ឍជានោះគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាកុំពីគ្រាក្រគ្រាអត់មានតែមហាក្សត្ររបស់ខ្លួនយកមករៀបចំចិត្តតាបកប្រជាជនកម្ពុជាបានតែទីបាត់ស្រុកខ្មែរឥឡូវចម្រើនរកស្មានមិនតតាំងមិត្តទីផលរីក្រុមក្រុងខេត្តស្រុកឃុំទីក្រុងភ្នំពេញឆាតឆាយដល់ផែនមនោរម្យអោស្រុកខ្មែរខ្ញុំសប្បាយសប្បាយម្លែងទេ
từ khétកំសត់ទេសនាវាលស្រែអំបិលតដូចធ្លាក់ព្រិលសម្បត្តិដ៏សែនសម្បូរបងហួងទៅមុខកំសាន្តលើភ្នំបូកគោអាប់ធ្លាក់ជន់ជោប្រៀបបានឋានសួគ៌លេងបាត់ដំបងត្រង់ត្បូងធូបផលស្រែស្រីតែខ្លះបាត់ដំបងឥឡូវអាពីខ្ញុំធ្វើកើតឡើងថ្ងៃមានស្រែធំធេងវងវើយព្រានអើយតានលោអត់បីទិដ្ឋភាពគួរបៃតងខ្ចីលំអទឹកដីដងស្ទឹងសង្សារtừ khét xím riệpទីក្រុងប្រៀបដូចឋានសួគ៌ទេសចរជាជួរកំសាន្តក្រុងបុរាណខ្មែរដែនប្រវត្តិសាស្ត្រច្រើនណាស់ប្រាសាទហោហាយសបាយសបាយម្លេះទេរំភើបធ្វើភាំងអារម្មណ៍ស្រុកខ្មែរស៊ីវិល័យសង្ហៃសម្ដេចដៃគូបាត់បាយសម្បូរលេចគ្រូគ្រប់ក្រុមតំបន់សមិទ្ធផលគ្រប់យ៉ាងធំឡើងដូចសាលាគុំប្រជារស់នៅជួបជុំសុខដុមបានរុងរឿងជ័យយោគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាមានកំណត់ដៃចូលសែនគឺមានការអភិវឌ្ឍយើងបោះឆ្នោតជូនគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជា ក
ភាពថារួចហើយបានកម្មសិទ្ធិដីជាចំណងដៃស្រីហើយបង
ការពាររដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺបកប្រជាជនបកប្រជាជនកម្ពុជាជនណាហ៊ានល្មើសបំពេញបំពីទោះដំឡៃណាដំជាឲ្យបានអ្នកដែលការពារដែនសីមា Okay. You're watching EAC News. Thank you for joining us. Today, July 1st, 2023, marks the beginning of the campaign season for the 7th National Assembly general election, which will be held on July 23rd. The Cambodian People's Party is hosting a rally and a parade in Phnom Penh, starting at Diamond Island to inaugurate their campaign and celebrate their 72nd anniversary. The event began at Diamond Island, continued through Phnom Penh, and is now returned there, where the CPP is rallying support and generating enthusiasm for the upcoming election, for which there are over 9.7 million registered voters. In Cambodia, voters select a party rather than an individual. The winning party then has the power to appoint people to roles within the government. The CPP has chosen current president of the party, Prime Minister Hun Sen, to lead the government. The Prime Minister has served as CPP president since 2015 and has led Cambodia since 1985, making him one of the longest-serving premiers in the world. The National Election Committee, or NEC, has printed more than 13 million ballots and says it has spent over $50 million on the upcoming election, which includes 52,000 bottles of non-abrasive ink from India, which Cambodians will dip their index fingers in to show that they have voted. This year, the NEC will allow ballots to be marked with any sign that doesn't reveal a voter's identity, such as a plus sign, an X, or a check. Signatures, names, numbers, or fingerprints will not be acceptable forms of selecting a party on the ballot. Voters must provide ID to vote, and this year, Prime Minister Hun Sen decided to allow expired Cambodian ID cards as a valid form of ID. At the request of Prime Minister and his government, laws have been introduced which will ban those who do not vote or who discourage others from voting from running for election. The National Assembly approved a constitutional amendment on June 23rd, which will change who can and cannot run in future elections and fine them for the offense. Inciting people not to vote will carry a fine of up to $7,500. Interior Minister Saw Keng reassured critics that the new laws do not affect citizens' voting rights, which are enshrined in the Constitution. The new law is a response to opposition members who have called for a boycott on voting this year in protest of the NEC's decision not to allow the Candlelight Party candidates to run in this election. The NEC rejected the opposition party's application to participate in the election on May 15th, citing insufficient paperwork.
The party had twice submitted a photocopy of their original registration from 1998, which members say has been lost and they have not been able to obtain a new one. The 7th National Assembly election in Cambodia will be held on July 23, 2023 from 7 a.m. to 3 p.m. with the participation of 18 political parties. The first party listed on this year's ballot will be the Beehive Social Democratic Party, founded in 2015 by Beehive radio journalist Mam Sonando. Also on the ballot are Royalist Party Funsinpec, the Khmer National United Party, founded in 2016, the Grassroots Democratic Party, founded in 2015, and the Cambodian Youth Party, also founded in 2015. The CPP, originally known as the Kampuchean People's Revolutionary Party, was founded in 1951 by Cambodian nationalists who aimed to free Cambodia from French colonial rule, which officially ended in 1953. The CPP has ruled Cambodia since 1979 following the overthrow of the Khmer Rouge. Cambodia held its first free election in 1993 when the first National Assembly was formed. That year, Funsinpec won 58 National Assembly seats and the CPP garnered 51. The CPP gained majority control in the following 1998 elections and has maintained a majority ever since. So now we have EAC News reporter Anthony Ellis, who is back on Diamond Island, where the CPP has just ended their parade. They began in Diamond Island, circled through Phnom Penh, and have now made their way back. So we will be checking in with Anthony in a moment to see how things are going. Yeah, Anthony, hello. Christian. Sorry. It's a bit loud here. We've just come to an end of the rally. We ended in the same spot we started in with Hun Manet was the leader of the rally, and now we've just finished here. Everyone is still coming in. You can see just behind me here, there's still bikes and people coming in. Back to where we started, music's blaring over here, music playing over there. Everyone's shouting for the CPP. Great, so still a lot of people out today. How's the weather holding up for you out there? Yeah, the rally had a lot of following, so now they're coming back here, and it's been a fantastic morning for it. It's been a bit overcast, but it's still very nice. And you can see that a lot of people are still gathering around. Great, so what can we expect next for the rally today? Is it wrapping up now, or will there be more happening from Yeah, now? I think they're having a bit of a music session here, then they're going to start to wrap things up and continue on for the rest of the day. Great, and have you managed to speak with anybody at the rally since we last spoke? Just as we pulled up now, we just spoke to a couple of people and asked them how they found driving around Phnom Penh, and they felt excited because they could see some of the people on the streets waving them on, and they can see the encouragement they received from them and on going forward with the CPP party. As we drove around the streets with all these people behind us in the rally, they just said it was just a fantastic feeling to drive around in some of the streets. We went down 178, we went Monsik Tong, and then down past through A1, then back onto Kopik, and they said they just felt the love and of people from the side. It was fantastic. Great. Now, the head of police yesterday announced that he would be deploying about 100,000 troops for the elections. Did you see any of that show of force while you were out today? Did you say, did I see any troops? Yes. Yesterday, the head of police mentioned that he would be deploying 100,000 troops. Nothing on the streets, just the normal police and security that are on the streets. So there was nothing around that felt like there was any threat or anything like that. So there was definitely just the usual security precautions that they usually have. Okay, and what kind of landmarks did the parade pass today? Did they pass Independence Monument and the like? Yeah, well, basically from Kopik we went through and went down through past the monument, then down near 178 Menchay district, and then through Tong Pong. Actually, as we were going through Tong Pong, there were a lot of people on the street cheering on the rally. And then we headed back up and through to up A1 and then back into Kopik. Okay, sounds like an exciting day. Now, are we planning to stay there for the afternoon?
I'm not sure exactly what's happening because people are still gathering around, and we'll be here until the people start dispersing. Okay. And is the rally open to the public? Basically, that's who it is. Yeah, anyone who's part of the CPP party or who wants to vote the CPP party. From what I've seen, people just joined. Even as we were driving along the streets in the rally, people were just joining into the rally. There was no one saying that you couldn't join or anything like that. Everyone was welcome to join in. Great. Well, thank you so much, Anthony. Thank you, Christian. We'll speak to you soon. That was Anthony Ellis reporting from Diamond Island, where the CPP is currently holding its campaign inauguration rally. Today, they're also celebrating their 72nd anniversary as a party, being founded in 1951.